Zeynep kızım, sen niye yemiyorsun? Beğenmedin mi yoksa? Yok, iştahım yok Tahir amca. Bir şeye mi sıkıldın? Onun karnı tok baba. 4 tane gözleme yedi bugün. Ne? Üstüne de 2 maşrapa ayran işte. Paket elma cipsi bir de. Şimdi onun için de savaş var. Nefsime yenik düştüm Fatma Ana. Her şey o kadar lezzetli ki dayanamadım. Yalnız gerçekten çatlayacağım ben. Hay Allah. Afiyetler olsun. Gel beraber olsun. Gel. Abi ben o işi yolda hallettim ya. Kankam ne haber? Ve gelirken de size gül lokumu getirdim. Keşke getirmeseydim. Nasıl geçti görüşmelerin? Çok tatlı insanlar ya. Bir görmen lazım. O kadar misafirperverler ki. Biliyorsun sen de İstanbul'da insanlara merhaba demeye korkuyorsun. Burada seni sarıp sarmalıyorlar. Çok tatlılar. Bence olur bu iş. Benim kızım yüksek yaylalarda, derin derelerde, ıssız, sessiz, kendi kendine yapayalnız kalmış bütün analara el uzatıyor, sarıyor, sarmalıyor ya Goncam. Gelin bir olalım, işi kolay kuralım diyor. Evet. Yarın da burada bütün kadınlarla birlikte kahvaltı edeceğiz. Detaylı bir şekilde her şeyi konuşacağız. Bir de ya, bir destekçi bulsak çok iyi olur. En azından ilk masrafları karşılayacak bir sponsor olsa çok iyi olur projemiz için. Buluruz. Bak ben zaten senin için Isparta'daki bütün tanınmış mekanların listesini çıkarttım. Senin projen için her biriyle teker teker görüşeceğim onların. Olur. Teşekkür ederim. Ve size başka bir haberim var. Beni avukat Hidayet aradı. Dedi ki ben bütün davalara bakamıyorum. Bana senin gibi böyle cevval bir avukat lazım dedi ve bana ortaklık teklif etti. Ya adam neredeyse karşımda ağlayacaktı. Yaşlı başlı adam yani. Ben de kabul ettim. Artık Isparta'da benim de bir işim var. Süper. Ve buraya da yakın bir ev bakıyorum şimdi kendime. Aa, emin misin? Yani sabah söylemiştin ama çok ciddiye almamıştım. Yo ben gayet ciddiydim. Peki. Kızım yeter çatlayacaksın yavrum. Tamam, daha yemiyorum. Ben sana söyleyeyim Canan teyze. Yakında Toprak evlenir o kızla. Kalbi temizmiş, yüreği saf duygularla doluymuş. Bu Fatma kadını benim oğluma büyü yapmış olmasın ya. Allah muhafaza. Kız resmen Pamuk Prensesçilik oynuyor. Toprak da saf gibi kanıyor oyunlarını. Bak kızım Halil gelecek şimdi. Sen onun söyleyeceklerini bir dinle olur mu? Hah, bak geldiler bile. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ece, sana bir teklifim var. Ve hemen konuya gireceğim. Çok açık konuşacağım. Hazır mısın? Buyurun dinliyorum. Şu çalıştığın şirketten ayrılmanı istiyoruz. Bizim sana burada ihtiyacımız var. Toprak'la el ele verseniz, şu bizim problemleri çözseniz. Ha? Ben babamla da konuştum. O da çok sevindi. Zaten biz burada bir aileyiz, öyle değil mi? Ne dersin? Ben çok teşekkür ederim. Onur duydum. Ama Toprak bu kararınıza pek sıcak bakmayabilir. Biz böyle bir karar verdikten sonra toprağa ne oluyor? Ha? Ona laf düşmez. O ancak bizim söylediklerimizi yerine getirecek, o kadar. Abi. Ben hiç bölmeyeyim size, afiyet olsun. Toprak. Sofraya geç, iş konuşacağız. Sabah sağ salim kafayla konuşsak dedeciğim. Bu arada her yerde Atabeyler zor durumdalar. Batıyorlar diye laflar dolaşıyor. Bir de Fuat diye bir adam çıkmış, ensemizde boza pişiriyor. Biliyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. O Gonca var ya Gonca, bütün köylüleri bize karşı kışkırtıyor. Malınızı Atabeylere vermeyin diyor. Köylü kim daha iyi teklif verirse ona malını vermekte özgürdür diyor. Seni de bize karşı dolduruyor. Hayır dedeciğim, öyle bir şey yapmıyor. Bana müsaade. Toprak, sen bu ailenin geleceğisin. Benim soyadımı devam ettireceksin. Evi bu şekilde terk edip gidemezsin. Biz zaten Halil'le karar verdik. Ece kızımız bundan sonra bizim genel müdürümüz olacak.
birlikte çalışacaksınız. Hayırlısı olsun. Siz kararınızı vermişsiniz. Afiyetler dilerim. Halil Bey, Rıfat amca. Teklifinizi kabul ediyorum. Toprak ne derse desin, ben bu işi yapacağım. Ha, işte bu be. Bizim istediğimiz Ece böyle bir Ece. Aferin sana. Ay ben şu masayı kaldırayım artık yoksa yemeğe devam edeceğim. Ben yardım edeyim sana. Ben hallederim. Otur kızım, otur, otur. Sen bugün çok yoruldun. Al bakalım bir. Tamam, otur sen, otur. İyi misin? Bu sabah sana önemli bir şey diyeceğim demiştin. Evet demiştim. Baş başa konuşabilir miyiz bunu? Olur, olur. Konuşalım biz. Geliyoruz. Tamam. Gonca. Bak. Sen benim için çok değerlisin. Yani ben senin... Ne oldu? Ben hep yanındayım. Gonca. Ben sana çok... Sen bana çok... Ay Arda söylesene ne çok? Ben sana çok değer veriyorum. Yani bak her an, her yerde. Senin yanında kimse olmasa dahi ben senin yanında her zaman olmaya devam edeceğim. Çok şanslıyım. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Sen arkadaştan da ötesin biliyor musun? Sen benim kardeşim sayılırsın. Ben bir içeri bakayım. Yardıma ihtiyaçları olur. Ece abla, hani seni görmeye gelen bir arkadaşım vardı ya, İstanbul'dan arkadaşım demiştin bana. Arda. Nasıl bir insandır? Arzucuğum, nereden çıktı Arda? Bugün buradan çıkarken rastlaştık, böyle ayaküstü bir sohbet ettik. Hidayet amcanın yanında çalışmaya başlamış. Ofise resim falan lazım dedi de... Sen de benim arkadaşım deyince sana bir sormak istedim. Arzu. Arda benim arkadaşım falan değil. Nasıl yani? Yani Arda Gonca'nın arkadaşı. Yalnız tam olarak arkadaşı mı? O da belli değil. Herkes başka bir şey söylüyor. Peki siz neden bana yalan söylediniz? Arzucuğum, şimdi sen Toprağın Gonca'ya olan ilgisini biliyorsun. Şimdi biz sana Arda Gonca'nın arkadaşıymış ama aralarında da bir şey olabilirmiş desek... sen Toprak için çok üzülecektin. Kıyamadım sana, benim arkadaşım dedim. Yani bu Gonca'nın hem abimle hem de Arda'yla mı bir yakınlığı var? O kızdan her şey beklenir yavrum. Niye bu kadar şaşırdın? Peki abimin bu durumdan haberi var mı? Yok. Ama öğrenecek. Toprak da en kısa zamanda o kızın meşrebini öğrenecek yavrum. Efendim Ali? Ben artık yalnız bir adamım toprağım. Ayaz'da asılmış bekar çamaşırı gibi kala kaldım ya. Ne oldu Ali? Ya benim hemen bir düğün organize etmem şart. Yoksa Durban'ı beni terk edecek. Zaten kendisi bir emlak devi oldu. Bir daha benim yüzüme bile bakmaz. Tamam Ali hallederiz tamam merak etme. Ya bak bizim bir tane üst akla ihtiyacımız var. Ben Lav Daktar'ın yanına gidiyorum. Sen de yetiş bak durum çok vahim toprağım. Ben kaldım böyle ya. Tamam kardeşim bir sakin ol gözünü seveyim ya. Ben de Eğirdir'deyim.
Bayağı da yakınım oraya, tamam. Geliyorum, yettim kardeşim, yettim. Gel hadi gel toprağım. Doktorum ben geldim yine bak. Düğün nerede olacak? Gerilimi yükselerek devam ediyor. Dert bende, derman sende. Ne olur bana yardım et bak. Ne edeceğim ben ya? Doktorum sen iyi misin ya doktor? Ali? Doktor iyi mi? Vallahi bilmiyorum ki. Geldiğinden beri böyle kas katı duruyor ya. Doktor. Sen iyi misin toprağım? Bilmiyorum ki ya. Ece bizim şirketin başına genel müdür oldu. Bundan sonra hep dip dibeyiz. Genel müdür mü olacak Ece? Ece demek kraliçe demek. Kraliçeler çok zalim olur. Benim kraliçem de çok zalim. Affetmedi beni. Sen kraliçen kim doktor? Isparta'da bir tek kraliçe var. Onun da kim olduğu belli. Ya doktor bak ben yandım bittim bak bana bir yardım et. Bu düğün nerede olacak? Bak Nurbanu beni terk etti edecek ha. Nurbanu ışık saçan yüce kadın demek. Bugün isimler ve anlamlarından gidiyoruz anlaşılan Ali. Buldum. Eğer karanlığa düşmüşse aşkın, aydınlığa doğru yürüyeceksin. Yani? Yani karanlık bir yer bulup orayı ışıl ışıl yapacaksın. Böylece senin yokluğunda zifiri karanlıktaydım. Gel nurunla aydınlat beni demiş olacaksın. Doğru. O benim hayatımın nuru. Yüreğimin ışığı ki o benim. Ya doktorum. Oh. Allah razı olsun senden. Sen de inşallah tez vakitte o kraliçene kavuşursun doktorum, civanım. İnşallah. Yarın bu işi hallediyoruz ama ben bu sefer yaş tahtaya basmam, prova edeceğiz. Bak Gonca yengemin de yardımı lazım çünkü kadın gözü şart toprağım. Ya tamam Ali, hallederiz merak etme. İyi, ben gittim o zaman hadi. Hadi ben gittim. Sen niye hala buradasın hasadan? Bak, goncalar ve güller ilgi ister, yakınlık ister. Yoksa böylece kuruyup gider. Toprak gitti. Artık o da yanımızda değil. Aklı da, kalbi de o Gonca'yla beraber. Senin oğlun, benim de torunum. Belki de bize düşman kesilecek gerçekleri öğrendiğinde. Gerçeklerin bir huyu var Halil. Er geç ortaya çıkar. O zaman ne olacak? Ben üstüme düşeni yapacağım. Sen de yap. Yoksa uçuruma gidiyoruz. Toprak bu kıza sevdalandı. Sevda adamın gözünü kör eder. Ne atasını tanır ne ailesini. Onu bu yoldan döndürmek lazım. Efendim Toprak? Uyumamıştın değil mi? Yo, uyumadım. Bir dışarı çıkar mısın? Tamam. Senin ne işin var burada? Hasat bitmişti aslında.
Ama Songül'ü bize bırakmışlar. İkimize. Teşekkür ederim. Ali yeni bir düğün mekanı buldu. Nurban'ı ikna etmek için. Yarın da bizden yardım istiyor. Uygun musun? Gelir misin? Gelirim. Seve seve. O zaman yarın görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Öldü mü? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Halil ne oldu? Kabus gördüm. Ya sen geçen gün de böyle uyandın ya. Al şu içi. Al dik dur o. Ne oldu? Ne gördün rüyanda? Kim gördün? Babanı. Rıfat Ağa'yı gördüm. Rıfat Ağa geldi. Hoş gelmişsin abi. Tamam, hoş geldin abi. Tamam, hoş geldin. Tamam, hoş geldin. Atabeyler ne zamandan beri ekmeğinizi veriyor? Ocaklarınızdaki çorba senelerdir kimin sayesinde kaynıyor? Şimdi bize ihanet mi ediyorsunuz? Sümme haşa. Olur mu öyle şey Rıfat ağam? Estağfurullah beyim. Nereden çıktı bu kooperatif işi? O Gonca denen kız hakkındaki şayiaları, dedikoduları duymuşsunuzdur. Duyduk beyim. Güven olmaz öylesine. İtimatımız yok zaten. Hanımlarınızla konuştunuz o zaman. Evet beyim. Sen haber gönderdikten sonra çektim karşıma dedim böyle böyle. Ben de konuştum Rıfat ağa. Olmaz o iş dedim. O kıza fide vermeyeceksiniz. Gübre bulamayacak. Tohum satın alamayacak. Tarlayı işleyecek, traktör bulamayacak. Tarlada çalışacak, işçi bulamayacak. Yoksa neler olacağını sizler benden daha iyi bilirsiniz. Selametle. Selametle ağam.
Fatma Ana, bir saat geçti hala gelmediler ya. Nerede kaldılar acaba? Gelmeyecekler mi? Dur bakalım kızım. Acık daha bir bekleyiverin. Ha? Gelirler belki. Gerçi ben biliyorum ne olup bittiğini ama. Ya dün çok hevesliydiler. Ne olmuş olabilir ki? Bilmiyorum. Her şeyi de onlardan biliyorsunuz diyeceksiniz bana ama... ...bu işin altından Atabeyler çıkmazsa ben de Tahir değilim. Kızım, bak bugün olmaz yarın olur. Kader gayrete aşıktır. Sen yüreğine hiç ot düşüreyim deme. Kalbini yeis bağlamasın kızım. Su akacak, yolunu bulacak. İyi ki bizimle birlikte çalışacaksınız Ece Hanım. Sağ ol Funda. Hayırlı olsun Ece Hanım. Teşekkürler. Hayırlı olsun Ece Hanım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler. İyi günler, teşekkürler. Hayırlı olsun Ece. Sağ ol Toprak. Çok naziksin. Her zamanki gibi. Üretim bandında durum nedir Funda? Bitmek üzere Toprak Bey. Tamam. Ben de bir bakayım. Teşekkürler Funda. Kolay gelsin Nur Ustacığım. Sağ ol. Ferit'ciğim, eldiven tak. Toprak Bey, biz bir şey duyduk ama Atabeyler iflas edecek diye dedikodular var. Evet, ben de duydum. Doğrudur, şu anda henüz çözemediğimiz haksız bir rekabet süreciyle uğraşıyoruz. Üstesinden geleceğiz, gerekeni de yapıyoruz. Ama benim size sözüm şudur. Ne olursa olsun ben burada olduğum sürece hiçbiriniz mağdur olmayacaksınız. Sağ olun Bey. Allah razı olsun. Estağfurullah, baş tacısınız hepiniz. Hadi işlerimizin başına dönelim. Toprak, bu Fuat Demirci denen adam nasıl bu kadar fiyat kırabiliyor anlamış değilim. Aslında ben bazı bilgilere ulaştım. Ürettikleri lavanta yağı ve gül yağı da %100 saf falan değil. Bazı kimyasal işlemlerden geçirip bunun anlaşılmasını imkansız kılıyorlar. Yani hile yapıyorlar. Hey! Dur. Kaldır. Kaldır, tamam. Tamam. Kızım, durma böyle bak üzülüyorum. Tamam gelmedilerse gelmediler. Ne yapalım yani? Evet, yapılacak bir şey yok. Sürpriz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Da bu suratlar ne? Kimse gelmedi. Buna mı üzülüyorsun? Ya onlar ne kaybettiklerinin farkında değiller. 2 güne koşa koşa gelirler buraya. Söz veriyorum bak. Bak bunu sana aldım. Bana. Evet. Teşekkür ederim, çok güzelmiş. Rica ederim. Güle güle bin. Goncam benim zaten Tahir'in arabayla dolanıp duruyor. Bisiklete ne gerek varmış? Fatma Hanım bari sen yapma ya. Çevre dostu, temiz, ulaşım aracı işte. Doğa insanısın sen. Doğaya bu kadar meraklıysan o zaman sen de bakalım dolan bisikletle. Tamam, bunu düşüneceğim. Bunu düşüneceğim. Asıl benim size başka sürprizim var. Buraya yakın bir tane kiralık ev buldum ben. Yani eğer şartlarda anlaşırsak oraya tutacağım. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Ya baba, ben Toprak'la buluşmam lazım da söz verdim ona şimdi. Ali ile Nurban'ın düğün hazırlığı için yardım edeceğiz de. Tamam, eğer onunla gideceksen de dikkatli kullan, olur mu? Tamam. Toprağa çok selam söyle. Söylerim. Hı? Görüşürüz. Zeynep'ciğim, gel biz birer kahve içelim, biraz konuşalım. Hayırdır? Gel, gel. Ben bir çantamı alayım. Ya o Rıfat işçileri korkuttu ya da o Halil denilen herif eğer o kooperatife giderseniz Isparta'da bir daha ekmek bulamazsınız dedi. Başka türlü ne olacak? Niye gelmediler? Vallahi ne diyeyim Tahir? Yani
Fal bakmaya gerek yoktur. Her şerrin altında bunlar vardır. Ah, geliyorlar. Git konuş. Lafı fazla uzatma. Kız bana bak. Kız sen nerede kaldın? Nerede? Ötekiler nerede? Ne diyorlar biliyor musun? Ha, Gonca kıza güven olmazmış. Hem Arda diye biriyle yavukluymuş, hem de Toprak Atabey'le gezip tozuyormuş. Bir de İstanbul'da hırsızlık yaptı diye konuşuyorlar. Kız sen ne diyorsun kız? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu seni? Fatma, ne diyor bu kadın? Ha? Bir yandan Canan Hanım, bir yandan Rıfat her yerde bunları anlatıyorlar. Ben ne edeyim? Kız sen bunların lafına mı itibar ediyorsun hala? Ha? Bunlar sizin iliğinizi kemiğinizi sömürmedi mi? Ha? Kuruttular, kanınızı kuruttular. Sen hala bunların lafıyla oturup kalkıyorsun, öyle mi? Puh, yazıklar olsun sana. Gül gibi gencecik kıza iftira atıyorsun. Yazıklar olsun sana. Bir daha benim gözüme görünme. Yürü git buradan, yürü git. Ya bunlar böyle gencecik bir kızın izzeti nefsiyle oynuyorlar. Bunların bu dedikodusuyla, bunların bu yalan iftiralarıyla bunlar aynı şeyi gülümsene de ettiler. Bak gene aynı şeyleri ediyorlar. Sakın duymasın, Gonca duymasın. Bu kız kahrolur. Tamam, Sakın. sakin ol, sakin ol. Gel otur sen şöyle. Gel sen şöyle otur. Bir sakinleş. Üzülür kız. Kızı üzerler. Ben bir dolaşıp geliyorum, tamam Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Geç otur bakayım yanıma. Sen bu çamura bulaşmayacaksın. Bu benim işim, anladın mı? Bu benim işim, bitti. Göstereceksin alayına günler. Deyyuslar. Görecekler günler. Toprak, Günaydın. Kahvaltı nasıl geçti? Kurdunuz mu kooperatifi? kimse gelmedi. Nasıl ya? Neden? Bilmiyorum, nedenini bilmiyorum. Bütün sabah bekledim, kimse gelmedi işte. Masalar hazırladım falan. Gelmediler, bilmiyorum nedenini. Senin sesin kötü geliyor. Neredesin sen? Göl kenarındayım. Tamam, ben senin yanına geliyorum şimdi. Tamam, konum atıyorum sana. Toprak, hayırdır? Nereye böyle alelacele? Gonca ile buluşacağım. Muhtemelen fabrikaya da bir daha uğrayamam bugün. Akşam davete gelirsin herhalde. Yetişebilirsem gelirim. Hoş geldin. Hoş bulduk ya. Ben telefonda senin sesini duyunca endişelendim. Endişelenme. Sen gelmeseydin annemin mezarına gidecektim biliyor musun? Ama şimdi başarısız olduğumu da söyleyemezdim ona. Gonca, eğer sen istersen başaramayacağın hiçbir şey yok. Hadi gidiyoruz. Nereye? Nurban'la Lale'ye yardım etmeyecek miydik? Ha, ben hallederdim. Sen eve git dinlen istersen. Ben senin yanında kalmak istiyorum. Ben de hep yanımda kal istiyorum. Hadi gidelim o zaman. Aşıklar bizi bekler. Bu bisiklet nereden çıktı? Arda'nın hediyesi. Ha. Güzelmiş. Bagajına sığar mı? Sığar, sığar.
Ben seni anladım. Senden bana bir hayır gelmeyecek. Orası belli. Sen toprakçı olmuşsun. Selam göndermeler. Bayağı kankaya bağlamışsın. Ne diyorsun Arda sen? Gayet açık söylediklerim Zeynep. Sen şimdi gidip Gonca'ya bu toprak tam sana göre falan diye akıl da veriyorsundur. Ne alakası var? Ya Zeyno, bir Allah'ın günü gidip Tahir amcaya sen ne yapıyorsun dedim mi? Elini kolunu sallaya sallaya geziyorlar. Buna nasıl izin veriyorsun dedim mi? Yok. Ya Gonca'ya bu adamın ailesi her Allah'ın günü sana zarar veriyor. Bu heriften uzak dur dedim mi? Demedin. Çünkü toprak zengin. Onları iyi tutmak lazım. Gonca'nın evi var, tarlası var, bahçesi var. Güzel yamandın oraya da. Dükkanı da yere açtın. Bravo. Ben senin en yakın arkadaşınım Arda. Nasıl böyle konuşabiliyorsun? Biz beraber büyüdük. Ayıp değil mi? Yakışıyor mu sana? Lan neler diyorum ben ya. Zeyn öyle demek istemedim. Hoş geldiniz Toprak Bey. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Buyurun. Hoş geldiniz. Evet, burası da zindan mağarası işte. Çok güzel. Bu köprüyü tüllerle, çiçeklerle falan süsleriz. Değil mi? Çok güzel olur. Sonra mağaranın içinde mumlar yakarız. Çok romantik olmaz mı? Olur. Ne gerekiyorsa ben getirtirim. Arkadaşlar yardımcı olacaklar. Ya Ali Nurbanu'yu bu sefer kesinlikle ikna etmesi gerekiyor. Çok bekledi kızcağız. Allah Allah. Hemen Nurbanucu mu olduk? Benim kardeşim Ali de çok uzun zamandır bekliyor. O erkek tarafı biraz naz çekecek tabii. Ha. Hadi mağaraya gidelim. Hadi gel. Ali oğlum o saçların haline hangi iğneyle el attın kafanı? Ya Mustafa abi de git. Başka işin yok mu ya? Nasılsın doktor? Allah! Ya böyle sinsi geldiğine göre durum çok vahim olmalı. Ya öyle böyle değil doktor ya. Hani sen dün de dedin ya aşkın karanlığa gömüldüyse ışığa doğru git diye. Bugün işte o olaya gireceğiz de benim çok şık olmam lazım. Benim şu façayı düzelt gözünü seveyim ben. Hiç merak etme. Bak bana. Ben de kraliçem için hazırlandım. 2 dirhem bir çekirdek. Ya doktor sen bu kraliçe diyorsun da kim bu? Ama tamam. Boş boş konuşup havadaki aşk kokusunu dağıtma. Sen merak etme dedim. Işık saçan yüce kadın sana tekrar aşık olacak. Hadi inşallah doktor. Hadi gel teslim et bana kendini. Gerisini merak etme. Tamam. Burası damla taş, akma taş ve kenar taşlardan oluşmuş. İleride bazı yerlerde minyatür kanyonlar var. Mağaranın en sonunda da hamam diye isimlendirilen bir yer var. Orada da mozaik biçimli kalsit kristallerden oluşmuş bazı yapılar bulunuyor. Genel kültürünüz beni çok etkiledi beyefendi. Siz kim milyoner olmak istere katılsanıza? Olabilir. 2 tane çok yakışıklı adam karşı karşıya. Reytingler kesin tavan. Çok mütevazıyız. Öyleyimdir. Bu ses ne? Ne sesi bu? Korkacak bir şey yok. Nasıl korkacak bir şey yok? Duymadın mı? Yarasa bunlar. Yarasa mı? Ha. Yüzyıllardır evleri burası olmuş. Böyle kendi halinde zararsız hayvanlardır. Niye baştan söylemedin bana? Sarılırsın belki diye. Hadi çok işimiz var Toprak Bey. Şakalarınız, komiklikleriniz bittiyse başlayalım mı? Başlayalım Gonca Hanım. Hadi. Hadi beraber.